Nāganeyyapadānaṃ buddhaṃ uddamasadena. Welcome to Ongkam Dhamma Channel. ရတနာဂီ စတုတ္ထသတ္တဒါနတွင်ကို ရွှေကျောင်းတော်၌ သမ္မသန္တံ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်းတော် တင်ဆန်းသည့် ရွှေကျောင်းတော်မြတ်ကို သဗ္ဗညုတဗုဒ္ဓတဖြင့် ခုနှစ်ရက်ပတ်လုံး မပြတ်သုံးသပ်တော်မူပါ။ Devānaṃ sahassābhiseyena abhiseyo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahassābhiseyena abhiseyo. Kiñci kālena